елімізге танымал Нұржан Түлендиев ағамыздың дауысымен сізге көп көп рахмет деп айтайын деп отырмын, Наргиз. Ассалаумағалейкум әлеумет, халдеріңіз қалай? Мынау шапалақ болса. Аша ханым негізі қыз ұнады, қыз жақсы. Ондай-ондай болып тұрады ғой. Енді рахмет мына қалаулымға шақырып, осындай сүйкімді қызды таныстырып, алдағы уақытта осы бағдарлама өрби береді деп ойлаймын. Жан, парасат, молодец. Керемет. Яғни тукан табатсыз ғой, иә? Иә, Нұржан, тука, тука. Шиман апамыздың дауысымен. Шиман апамыз. Иә. Әй, қызым, орнынан тұрсаң. Тұр орнынан. Әй, жандарым, осыларға рахмет өстіп, қалаудың жүргізіп отырған. Жандарым, ау, саған да рахмет. Енді балауын атып беп отыр екен. Сен де отказ беріп, қуып кеттің ау деп жатқаның ғой. Апа! Ондай-ондай болып тұрады, ашуланба. Тілімді қышқасаңшы. Тіл бәрімізде қышиды ғой бұл. Рахмет сіздерге көп. Сізге рахмет. Біраз көңілімізді көтердіңіз. Сәттілік. Бақыт тілеймін.